Tama mono tye ma nongo aneno wacci omyero onongo kong wanen latin chemistry mo kong. Amaro in o, amaro in o to be honest lok ada amari o. Ineno inge in dong mwaka ni dit ya, pe dong itidi in pe dong itidi ma in dong iromo abalo pa nga ma ineno en eni otema wany eni we ankola kikome pe dok ma ka ibino gangwa pe yaka ibibino ka ma ni ibicako yelle ayela ni gweke gweke jami-ni dong tye maber ma Angeyo ni jami bedo maber i mwaka ni bene baibul waceko nyim madwong pol. Jami otime maber gang wa ba. Waceko nyim gutiya adi? Waceko nyim gutiya maromo 15 kulu ma adek mere sure meno me mega wa ni kedi con. Ma ka in iye me tamo angeyo ni jami ne obedo maber. Pe par ya. Hmm? Pe par. Hmm? Ma kongo kongo gine ma nok mere kong kany kong. Amyero kong akwilli munga mo. Munga mo tye manok myero akwilli. Hey. Nongo abedo ka ma yom kany. Kany bed mere kany ka ma yom. Ada, lok eni myero acak wek mwaka okato. Ento pe anongo kare aye me neni. But iya yom kit iya yom. Ma angeyo ni obedo maber. So pe angeyo kit ma tami tye waco kwede. Pe lwor ya. Gin mo marac pe. Awaco ni an wan kedi warwatte calo pi dog jereken. Ingeyo jami obedo maber pe par. Amara koni goya. Mari koni ah mari an ngeyo kit oloko.